Kedam tang thereponi phai pho arnikang samapor APHLC youth bing atum pen pherang kiamai kangni. Kedam tang apor hut safe karbiang long po thipi en ponsi karbiang long pen west karbiang long angkang MP kili kapachethang asai kedeng ponjia phan bike rally paman ponlo. Bangso asai kedeng constituency inkora trok along humridam erapi Diphu rong supinang chele derapi pherang kiamai padopon. President of India di alang ni fan bang direct cinggung tu long saya di karbiang long ram di masa orang di long le ahok pe alang ni sedang bang itu aku cini pami pesan te dam juni lah ada di dam juni ke kalau non dah arnes itu jelas karbiang long itu tu mari bang tu pesan si ban mana lan song dia akan apa ni connection ke long aku pun apa strong connection di hak ni celok Helang pi along ke do PGR BGR along le along ke tharlia sai ki claim jia phan arni ke hotpon perek alama puthak pherang kiamai along ningjepon lapenan parta BJP rajaria songa tumpen ke tharlia sai deng pon thek therek lang polote ke bang jilang arni pen ke APHLC atumpen sodak che songpon thuji puta pherang kia thingno ningjepon thu kedam tang thang ni phai inquiry si arni notice ke pangdak pon derlo seta asai ke claim pon jia phan non anta in some reason mate ke tharle ji arni hotpon pela tangte kedam tanga pora hot alom India president of Hansata methang karbiang long doprong atumke chetong dun long le derlo bon satame halapu keche ke be aso atumke PGR BGR along le along dolong nang jipu memorandum alota pidam long lok tangte koson si BJP karbiang long arada phan pachetong thekte derlo lasi rada phan pacho baiber nang nelo puta pherang kia tumalong lamthe chepaklang non ke la PGR kala ke katu ke thepong prong lo lake angtan nang ke bang ke ke tu thiblo da antang dolong le rom da dalo ang ke thali di lasi alang tum claim hai he get abang ken man ke mai hele ka bang ni tum hin men ti jong tak kan tum bang la lo alang tum la RSS han kan gosna han phirin bi athelang tum election ki pahaita tha tum sikira bu langsung apa bandam senang kita tang hu ani PGR along ke do tumhala RNSS so News report Harsing Ronghang Karbiang Long TV